I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa ya pait ya kani ka video kattæ. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi wa viral i video cha waroh kawi ka pyrthai lyngba ka social media, wa thap u Will Smith ya u Chris Rock hajrong stage ha ka Oscar, du neida wa klam danda u ya ka kurim u. Tæ ton sdang i cha ka video. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me. Keep my wife's name out your fucking mouth. Wow, dude. Yes. It was a G.I. Jane joke. Keep my wife's name out your fucking mouth. I'm going to, okay? I could, oh, okay. That was a greatest night in the history of television. Okay. Okay. Kamwa da yoo i ha kani ka video, u Chris Rock da klam danda klam chutia u ya ka Jada ka kurim u Will Smith. Hei wa da yoo iwa yeng u Will Smith jor ne na thaw chong u, dep tæ lai u hajrong stage tæ thap u ya u Chris Rock hakhmat ka pyrthai waroh kawi ha ka live television. Wei ymtoh du itæ le, da sñiaw iwa maham haroh u ya o na thaw chong u. Waroh ki nongpait ke namo ki audience da khyrngiat ki hadien wa thap u Will Smith ya o, neibhah ym em u poi pyrkhat ki wow pynjah burom u ya o kamtæ hajrong stage, wei toh le ha ka live television. Kamwa man kattæ lada pait phi ha ki social media waphær waphær, daw yoo phi wa da viral bha kani ka video, wei da bun le ki celebrity kiwa bynjur ya ini wa leh u Will Smith. Wei da em le kiwa tweet deiwa ong wa ym em hok u wow thap ya o kamtæ hajrong stage, namo ha ka live television. Right now. Go get Will, man. No, that's on the Oscars. That's love. Will! Will! No, look, where he at? Where he at? Which way is he? Will! I'm telling you, I'm ready to fight anybody in this family. Anybody. Jaden! You can't fight Jaden, bro. Jaden! No, 'cause that shit was weak. He caught me off guard. I thought he was coming up there to shake my hand or something. I didn't think that joke was that serious. I was playing with Will! Bro, you know that's not something to joke about, man. Man, no, that shit weak, bro. All my life, bro, they been playing me like I'm a kid, bro. Everybody hates Chris. Every fucking thing I've been in, I'm not no joke, bro. Will! Everybody gonna forget about it, man. It's all good. It's all good. You my security guard. Yeah. Will!